Inoe nyang dahsyat lom nyoe adalah teuntang Islam Nusantara. Insya Allah lôn Jumat lusa lôn khutubah bak masjid BKN, kap minan di nyan. Bah nyan ka lôn peugah. Inti jih peue? Islam Nusantara hana syeuruga. Óh lheueh lôn kalon-kalon ayat Al-Quran nyan, syeuruga nyoe geujok keu Islam nyang dari Arab. Islam produk ngon Nusantara hana syeuruga, jeuet jak peubuet laju hana peue. Jak laju hana syeuruga. Kan ka hana umpeue lé nyoe kan. Nyan ka lôn angkat inan nyoe. Bah dukung ju nyan ipupok deungon ka ipeugah nyan beudôh teukatif teunak deungon awaknyan. Toh nyang ba ayat ba hadis nyang meuteuntangan awaknyan nyang ka ipeugah lom, ka radikal, radikul lom. Nyan kaum muslimin yang berbahagia, nyan adalah diciptakan supaya umat Islam bék nyaman. Beuna masalah tapi. Maka jih eunteuk akhé jih peue? Jih pih teutab mandum teutab meusaboh hana tinggai. Keubuet toh si umat Islam, nyang beutôi umat Islam meunurot keulompok mantong-mantong, meunyoe meunurot keulompok nyan kan 10%, nyang keu 10% Islam laén, 90% umat Islam kon mandum. Di ureuëng laén 15% geupeugah, na klaim nyoe di bawah gobnyan nyoe 30% umat Islam di Indonesia. Nyang laén kon mandum. Maksud tapeugah syeuruga nyan arduhas samawati wal ard, hana jak reubot jatah tanyoe nyang VIP. Nyang VIP nyoe nyang jak tuboh meuteumé VIP hana reubot lé gob. Bah meunan jih. Bék jeuet keu paké uroe nyoe hana cara lé. Meunan kheueh ipeupaké jameun di Spanyol. Peurtama rakyat ngon rakyat diadu, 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 diadu. Islam Spanyol itamong keunan bak masa Muawiyah bin Abi Sufyan. Tahun 711 Masehi. 800 thon óh lheueh nyan, tahun 1505, nol Islam. 800 thon Islam dahsyat that. Dahsyat that 100% umat Islam, karena nyang non Islam teubiet laén geubi keuseumpatan teubiet, beugét nangko laén meunan. Jadi diadu rakyat lé umat Islam ngon umat Islam dicipta lagée uroe nyoe kheueh macam-macam cipta. Kemudian daripada itu na rezim geuboh nan Mulukut At-Tawaif. Muluk nyan raja-raja, tawaif kecil, raja-raja kelompok. Maséng-maséng kabupaten ipeugét raja keudroe. Ipeulho teuk. Óh keuneulheueh tinggai dua boh kerajaan Islam. Ipeulho lom. Salah saboh lakée bantu, minta bantu sama orang non-Islam, Ferdinand. Óh lheueh lakée bak Ferdinand ngon Isabella bantu. Hancolah saboh kerajaan Islam. Tinggai satu. Nyang satu nyan dipanco lom lé Ferdinand ngon Isabella. Karena janji mereka, kita boleh nikah nanti setelah semua kerajaan Islam habis. Sumpah. Nyai sumpah. Raja Ferdinand saboh nanggroe kecil, peujaka, Ratu Isabella, seorang ratu di kerajaan laén. Nyan jeuet neuteugon Google nyang lôn peugah nyoe, mandum-mandum na Google, trok boh neuingat, neuteugon keumbali, keuluar semua. Jadi, takhirnya apa? Lheueh jipoh nyan raja-raja mandum, meunan cit watée keuhancuran Baghdad. Dan banmandum nyan na pengkhianat-pengkhianat. Di Spanyol na pengkhianat dari tokoh-tokoh Islam munafikun. Demi jabatan-jabatan, demi keselamatan, mereka pasanglah lidah yang panjang. Sama dengan hari ini mau jadi pejabat, pasang jurus lidah panjang. Ada yang ndak tahu lagi jurus lidah bercabang dua. Ada lagi bercabang-cabang demi jabatan dan mempertahankan jabatan. Jadi akhirnya mereka tertulis sebagai pengkhianat. Begitu juga saat kehancuran kota Baghdad tahun 1258 Masehi. Leubeh awai hancô nyoe 200 thon, 300 thon daripada nyang di Spanyol. Meunan cit diadu umat Islam, lé diadu umat Islam, kemudian raja-rajanya diadu, ada pengkhianat mengundang orang luar. Mengundang orang asing-asing nyan. Pengkhianat-pengkhianat itulah yang mengundang mereka. Demi jabatan-jabatan, demi sesuap nasi dia. Itulah yang mengundang bangsa asing.